Рахматуллахи ва баракатуху. Бана бүгін Құрбан байрамының икенсе көні. Өте бара асыр икенде намазы вақыты етіп келе. 1 сағат терәһе қалғандыр. Шуға бұл видео адманы башқұртса алырға болдым, башқұртса адырға болдым. Тура эфир деп айтайық. Бүтәгізділі бүті Башқұртстан мұсылмандарын Құрбан ғайты менен, Құрбан байрамы менен ихлас көңілден құтлайым. Тұтқан орадаларыбыз, қылған дұғаларыбыз, құрбандарыбыз, кем құрбан салған, һәм ғымымен ашы Зүлхижа айының 10 күнінде қылған ғибадаттарыбыз Аллах Субхана Тағала менен қабул болсын. Һәм дә неме дип әйткем килә, мин ук ату, ук ян эшләү каналы алып барһам да, ләкин мөрәҗәгатем башкорт халкына, үзебезнең халыкка, гомумән төрки халыкка, үз динебезгә кайтайык. Аллаһ Субхана Тәгаләнең кушкандарын үтәп, тыйгандарыннан тыйылып, гыйбадәттә яшәйек. Минең сакыруым шул. Һәм бына кемдә кем быел бәлки беренчегә Құрбан салгандыр. Аллаһ Субхана Тәгалә ризалыгын алам дип. Кемдердің ашы көндә йөрәге асылгандыр. Иншалла өмет итәбез. Һәм дә кемдә кем әле Құрбан салмаган. Мин нимә дип әйтер идем? Құрбан салып калыгыз. Чөнки без белмәйбез. Бүген бар, иртәгә юк дигән шикелле. Аллаһ Субхана Тәгалә күпме вакыт биргәндер безгә. Күпме яшәйбез. Дөньялар нисек була. Дөньялар да тыныс түгел. Илебезнең төрле төбәкләрендә хугыштар бара. Мусулмандарга каршы зулым кылалар. Шуга без гыйбадәттә булайык, Аллаһ Субхана Тәгаләнән һорайык. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итмәһәк, безнең эшебез дә алга бармас. Халкыбыз да төрле бәлә-казаларга дусар булыр. Бу әлбиттә һынау инде. Ләкин быга тиклем Аллаһ Субхана Тәгалә безне ислам дине менән дәрәҗәбезне күтәрде, башкорт халкын. Һәм Советтар Союзы килү менән безнең динебез югалды һәм гомумән безгә сит ил гадәттәрен безнең буынга, киләсәк буыннарга әйтеп халдылар. Без үзебезнең гадәттәрдән баш тартсын, гореф-гадәттәрдән баш тартсын һәм икенче сит илдәге гореф-гадәттәргә күнегеп китеп, шуларның идеологияһен, яшәешен без копировать итеп яшәргә дигән нимәнән, гомумән безне бетерергә дигән
ислам диненән чыгару дигән ни өстендә эшләнәләр. Шуңа бүгенге көндә мин әйтер инем, ислам диненә кайтайык. Ожмах тураһында уйлайык. Аллаһы Тәгаләнең мәрхәмәтлеге, рәхимлеге менән ожмахка инергә насип булһын. Шул әйтер һүҙҙәрем беҙ тура юлдан барайыҡ. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вәсәлләм сөннәтенә эйәрергә тырышайыҡ. Шунһыҙ булмай. Сөнки Аллаһы Тәгалә беҙгә ислам дине менән дәрәжәбеҙҙе күтәрҙе, ләкин беҙҙең халыҡ Аллаһы Тәгаләгә ҡарата хыянат итте. Һәм инде беҙҙең бөгөнгө хәлебеҙ тик беҙҙең үҙебеҙҙең эшләгән эштәребеҙ арҡаһында. Шулай. Ярай, бөтәгеҙҙе лә байрам менән. Уҡыусылар, уҡытыусылар һәм башҡа минең каналды ҡараусылар, бөтәгеҙҙе лә байрам менән. Аллаһ Субхана Тәғәлә барыбыҙ менән дә риза булһын, иншаллах. Амин, амин, амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.